On the cross, our Savior said, "Father, forgive them, for they not know what they do." That man, that young man, I forgive him. Charlie Kirk koine olop din age te date 10 te bonduk pra mari dia laga, itu laga behind te ki ase, ki karne taike marishe, ami itu la bare te olop kobole mon ase de, dear brother and sister. Charlie Kirk kowa tu, tai tu 1993 te tai jonom hoishe. Aro tai tu muria tu date September 10, 2025. This year tai la life tu dunia chari kene jai jaise. Dear brother and sister, tai tu kinika manu ase koile tu, tai tu hosa karne khara kuria manu ekta ase. Isor karne hosa te khara kuria manu ase. Isor la kam kuri kene thakia manu. Hoi, tai politics manu ase tai tu. Hoile bi tai laga main point tu ki ase koile tu, tai ki focus kure koile tu, homosexual kuria khan hobo na, nohole bi biya kam kuri kene thakia khan, itu khan ke hatawole karne, tai laga main tu ki ase koile tu, freedom fighter. Hosa te khara kuribole karne. Kile koile tu Charlie tu tai tu Isor jania manu ekta hoa karne. Isor karne hosa te khara kuria karne. Politics manu hoile bi tai hosa te khara kuria manu ekta thakishe. Hosa te khara kuria karne itu bitor te tai ke khushi napa, poson napa, enika bi bisi paishe. Tai ke maria manu tu kun ase koile tu apni khan sob bi jani thakibo. Tai ke maria manu tu Robinson koine, Tyler Robinson koine tai ke bunduk pra mari dishe. Almost 25 feet opor hoine tai ke bunduk pra mari dishe. Itu la behind te ki ase koile tu kile tai ke kile marishe? Tyler Robinson pra kile tai ke bunduk pra marishe koa time te, Charlie tu hosa te khara kuria manu hoa karne, tai tu hosa te khara kuria karne, hosa hosa kotha koa karne, Robinson tu tai ke mari dishe bunduk pra. Sabi, hosa te khara kuria time te manu khan jealous bi bisi kure. Aji iman dangor manu, iman dangor officer, Isor la rasta te jai thakia manu, hosa Isor karne khara kuri thakia manu tu, aji muria tu kiman loss ase. Dunia sob hili jaise. Charlie Kirk tu, tai tu Isor la wisdom ase. Isor pra tai ke wisdom borta bisi dhali kena ase tai logote. Aro tai bhoi nakhai. Tai la maiki tai duijon Isor la kam bi kure, pratna bi kure. Tai duijon la priority tu ki ase koile tu, hodai family te prayer thakibo lage. Hodai Bible tu miss nakuribo lage. Bible tu puri ne thakibo lage koine Charlie pra itu declare kurishe. Family ekta koa tu, family te jhagra ulabo, problem ulabo, hoile bi bacha khan ke Isor la rasta te hosa te, Isor la kotha pra sikhai ne tahan ke Isor la rasta te anibo lage koa tu, tai pra itu declare kurishe. Last te tai namura age te ki koishe tai la maiki ke, "My wife, ami murishe koile bi apni duibar shadi nakuribi. Hoile bi bacha khan ke bhal pra banabi de, Isor la rasta te tanibi de, Isor la rasta te lui jabi de," koine. Ekta baba pra hosa te khara kure karne sob manu karne sacrifice hoise. Tai tu Jisu Krista karne muri dia nohoi. Hoile bi Jisu Krista tu tai karne muri dishe. Jisu Krista tu Charlie karne muri dia karne, tai aji khara kuri kene Isor la kam kuria karne, hosa te khara kuria karne, hosa tu, truth tu koa karne, manu khan pra jealous hoi kene, tai la opor te gusa hoi kene marishe de, tai ke mari dishe. Kiman loss ase, Isor la kam kuri kene thakia manu, politician manu hoile bi, Isor karne khara kuria manu tu muria tu bisi loss ase. Dear brother and sister, aji moi khan Etu karne ami khan hosa karne khara kuri ase na kura nai? Politician manu hobo na, nohole bi ki kam kura manu hobi, apni hosa karne khara kuri ase na kura nai, Charlie nishina? Ami khan Jisu Krista karne tu kinia muribo? Jisu Krista ami khan karne muri dishe. Hoile bi ami khan Isor karne khara kuribo lage. Isor laga hosa karne ami khan, ami khan la nation karne ami khan hosa khara kuribole karne ami khan ready ase na nai? Dear brother and sister, Charlie tu heaven jaishe. Tai la maiki bacha ke chari kin jai jaishe. Bisi dukh la kotha ase. Hoile bi ki kuribo? Nijor nijor la time ase. Ami khan bi time ahibo. Isor pra time dia time te ami khan mon tan na rakhibo de. Charlie nishina ami khan bi hosa te khara kura manu hobo, dear brother and sister. Itu time te apni logote kiman persecute ahishe koile bi, problem kiman ahishe koile bi, apni Isor karne khara kura time te Isor pra apni logot thakibo de. Aro Charlie la maiki pra ki koishe koile tu last te, jinika Bible te Jisu Krista pra cross te, Baba, tai khan ki kuri ase? Jun manu khan moi ke ki kuri ase, tai khan tu najani kene moi ke kuri ase de. Tahan ke maaf kuribi, koa nishina. Itu same, itu same. Charlie la maiki bi Bible la hisab pra koishe de. Ami itu jawan chokra ke ami maaf kuri dishe. Charlie bi dunia thakishe koile tai bi enika same kuribo. Hosa te khara kuria karne tai bi manu ke maaf kuribo. Ami khan Christian manu khan tu manu ke maaf kuribole sikhibo lage de. Apni pra manu ke maaf kurishe koile apni la opor te blessing ahibo. Apni manu ke maaf kura nai koile apni la life tu loss hi hobo, dear brother and sister. Etu karne ami khan Christian manu khan tu Charlie laga wife nishina, Bible te Jisu Krista pra manu ke maaf kurishe. Etu nishina tai la maiki bi maaf kuri dishe, jun manu pra Charlie ke mari dishe. Ajikali bisi manu khan manu ke maaf dibole napare, bisi dukh ase. Hoile bi tai khan hosa te khara kuria karne, Isor tahan la family te thakia karne, itu karne maaf kuribole parishe de. Dear brother and sister, apni la family te enia hoishe koile apni maaf kuribo paribo na paribo? Apni ekta Christian hoi kene maaf dibole paribo na paribo? Ami apni logote question kuri ase de. Ami la family te ahile toh ami toh aram para maaf kuribo, dear brother and sister. Kile koile ami Isor la rasta te ja karne, ami bi hosa te khara kuria karne, aji moi YouTube channel khuli kene ami Isor la kotha di ase, hosa tu di ase. Etu karne kunba manu tu khushi napai, ami ke against kuria bi bishi ja ase. Hoile bi ami hosa tu kuribo, hosa te khara kuribo. Ami etu la moi la life ase de, dear brother and sister. Charlie bi enika thakishe. Tai jane, ami jai kene hosa te khara kurishe koile manu khan moi ke maribo, moi ke torture kuribo. Tai jane, hoile bi tai bhoi nakhai, hosa te khara kuria karne. Etu para ami khan hosa karne khara kuribole karne ami kitai bhoi nakhabo lage de, dear brother and sister. Aji moi etu khatam hoi kena apni khan logote Charlie la family, Charlie la life bare de apni khan olop share kurishe de.